күннэт, күндү учууталлар. Оттон мин өйдүүбүн бу оскуолаҕа саха тылыгар үрдээх наһаа элбэҕи оһох чаас бэриллэр буолан, эһиги иһин биир саха литературатын толору кыайан үөрэтэр кыаххыт суоҕун наһаа үчүгэйдик өйдүүбүн. Инньэ гынан оттон хайдах гыныаххытый, эһиэхэ бэриллибити эрэ үөрэтэргитигэр тиийэҕит уонна оттон аныгы холобур литератураҕа эһиги үксүн кыайан тиийбэт да буолуоххутун сөп буолуо дии саныыбын. Чэ, холобур, киһи тугу хайыан сөбүй? Мин бэйэм бу оҕолор хайдах, бу куорат оҕолоро хайдах фольклору, хайдах бу саха тылын, хайдах литератураны ылыналлар эбит диэн былырыын Дворец детства Колодезникова Марита Прокопьевнаҕа эбии үөрэххэ үлэҕэ киирбитим. Онно киирэммин сыл аҥара үлэлээбитим уонна бу оҕолор аныгы оҕо хайдах хайыыр эбитий диэн бэйэбэр просто бэйэм холобур курдук оҥостообутум да. Ону туран миэхэ 18 эрэ чааһы биэрбиттэрэ, тоҕо диэтэххэ мин урут олох учууталлаан көрбөтөх киһи буоллаҕым дии. Ааһа, туох да практика да суох. Кып-кыра хамнастаах этим. Ол гынан баран ол 18 чааска дьэ фольклору үөрэттэрбэр миэхэ холобурга 40 оҕо эрэ кэлиэхтээх этэ буоллаҕа дии. Ону туран биллэрии биэрбиттэригэр доҕоор олох туох да олох хубутук ааммар кэргэн ыһыктыахтарыгар тыл элбэх оҕо кэлбитэ. Оннук элбэх оҕо наһаа баҕараллар эбит сөп. Инньэ гынаммын ыксааммын чааспын аһары өссө босхо үөрэтэммин 90 оҕону ыллым. Инньэ гынаммын сыл аҥарын быһа бу 90 оҕону кытары олох иирэн барыстым. Хайыахпыный, ол гынан баран туруоруммут сыалбын толороорбун дьэ фольклору үөрэтэн киирэн бардым. Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ бу быыкаайык оҕо эрдэхпиттэн 5 саастаахпыттан мин холобурга Ньургун Боотур олоҥхону добдугураччы үчүгэй баайдык ааҕар этим, кэпсиир этим. Ол арааһата оҕо тылын наһаа үчүгэйдик сайыннарар эбит быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ, оттон миэхэ дьиэм иһигэр кэпсээнньиттэр бааллар этэ, ол билигин суохтар буолла олоҥхоһут эһэлээх этим уонна аҕам үрдээх үчүгэй сахалыы ырыаһыт киһи этэ. Онтон туран бу олоҥхону тоҕо үөрэтиэххэ наада диэн. Олох хайаан даҕаны үөрэтиэххэ наада оскуолаҕа оҕолорго кыра кылаастан саҕалаан даже үөһэ кылаастарга тиийэ үөрэтиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ уонна Ньургун Боотур олоҥхону. Тоҕо диэтэххэ кини классическай олоҥхо уонна бу биһиги сахабыт литературатыттан собус-соҕотох ЮНЕСКО-ҕа киирбит айымньы буолар. Ону биһиги дьэ тоҕо ГМР бары билэбитий? Туох баар оҕо барыта дьэ ити Геракли, ити кимнээх барыларын билэллэр да, атын омуктар эпостарын Онтон биһиги бэйэбит ЮНЕСКО-ҕа киирбит собус-соҕотох эпоспытын утуйа таһытан билиэхтээх буоллахтара ити оҕолор. Ол иһин мин олох бу саха тылын учууталларыгар көрдөһүүлээхпин. Эһиги сааттар хайдах эрэ гынаҥыт дополнительный час оҥостон ду хайаан ду чааска тиийбэт буоллаҕына бу олоҥхону хайаан даҕаны үөрэтиэххэ наада. Олоҥхоҕо ыһыта тылга үөрүйэх диэн. Оҕо фантазиятын сайдыыта, оҕо тылын сайдыыта бүүс-бүтүннүү барыта олоҥхоҕо сытар. Уонна биллэн турар, Ньургун Боотур олоҥхону. Тоҕо диэтэххиттэн бааллар, ол гынан баран уустуктан холобурга саҕалаатахха да, оҕо кэнники бу литератураны ылыныыта быдан чэпчэки буолар эбит. Дьэ туран мин кып-кыра оҕолортон саҕалааммын үөрэттим ээ олоҥхону. Сиһилии дьэ бастаан итэҕэлиттэн саҕалаан дьэ үөрэтэн киирэн бардым айыылартан саҕалаан. Наһаа үчүгэйдик ылыналлар. Бу оҕолорум 2 ый курдугунан бэйэлэрэ үчүгэй баай кэпсээннэри айар буолан киирэн бардылар. Дьэ холобурга үһүс кылаас оҕото мин холобур биэрэбин да көрдөрөбүн үһүс кылаас оҕото үчүгэй баҕайы кэпсээн айда. Арай дьэ бу курдук суруйун диэн маны схемалыыбын эбит. Творческий хайыырга оҕону хайыырга эмиэ схема биэриэххэ наада. Бастаан тексты кини хайдах оҥорорун да, туох тематтан саҕалаан, туох кульминация тиийиэхсээн, идеятын хайдах хайыахтааҕын ону уруһуйдаан, дуоскаҕа үчүгэй баайдык хайатах оҕолор туох да аһары үчүгэйдик ылыналлар эбит. Ону биир кып-кыра үс кылаас оҕото бу курдук диэн кэпсээн айда. Арай наһаа үчүгэйдик. Мин этэбин чэ темаҕытын ылын диибин. Ону ол оҕом муус диэн теманы ылла. Мин наһаа дьиибэргээтим. Хайдах муус туһунан тугу суруйуохха сөбүй диэн наһаа. Онтукайым оҕом арай дьэ тахсан үчүгэй бонтуйан добдугураччаатта. Олох үөрэн өлө сыстым ээ. Ол курдук диэн суруйбут. Биирдэ муус күөлгэ турбут. ылыахтаах эбит. Ол иһин наһаа ыксаабыт. Ким эрэ кэлэрин кэтэһэ турбут. Арай ол турдаҕына күөлгэ КАМАЗ киирбит. Муус наһаа үөрбүт уонна сүүрэн тиийбит. КАМАЗтан көрдөспүт миигин дьиэбэр илдьэ бар, дьиэҕэр илдьэ бар диэн. Ону КАМАЗ кинини ылбата. Муус ытыы-ытыы кэлэн оннугар турунан кэбистэ. Өр-өтөр буолбата, ууллабын дии саныы турдаҕына күөлгэ кып-кыра уолчаан киирэн бар кэллэ. Уонна миигин мууһу көтөҕөн дьиэтигэр иттэ, оҥоһукка киллэрэн уурда. Ол курдук муус быыһанна диэн. Наһаа үчүгэй кэпсээн барда. Мин наһаа сөхтүм уонна кырдьыктаана бу оҕолор сайыннардахха наһаа да сайдыахтарын сөп эбит диэммин үрдээхтик сөхтүм. Онтон туран бу оҕолору аны көннөрү кинилэри курдук олорон хаалар оҕолор бааллар. Ол олору били арыйаары именно мин кылааска уһугу курдук докладтыыр туох туруоран бараммын, трибуна туруоран бараммын, ол онно таһаараммын оҕолорбун дакылааттатабын. Дьэ ол суруйбуттарын, хайаабыттарын бүүс-бүтүннүү барытын тугу үөрэппиттэрин бүүс-бүтүннүү хайдах курдук тахсан дакылааттыахтааҕын это культура речи, это риторика, да? Ааһа диэн буолар эһиги тылгытынан. Инньэ гынан тахсан онно оҕолор наһаа үчүгэйдик дакылааттыыр буоллар. Аны бу темаларын булууларыгар оҕолорго эмиэ бэйэлэригэр сорудах биэрэбин. Оҕолор тылы таптаабат буолбатахтар. Биир кыыс тохсус кылаас үөрэнээччитэ да Айна Сивцева туох да дьахайдаах үчүгэй теманы ылла саха тылын туһунан. Уонна бу оҕоҕо специально чинчийдэртим мин телевидение иннигэр олороҥҥун хас эмэ күнү быһа передачаны барытын көр уонна ханнык сахалыы сахалыы тылы төһө толору тутталларын бүтүннүү сурунан ыл диэн. Бу оҕо барытын тук курдук толордо уонна үрдээх үчүгэй дакылаат оҥорон республиканскай риторика конкурсугар тыл этии конкурсугар аҕыйах ыйынан иккис миэстэни ылла. Дьэ бу үчүгэй буолбатах да, онон оҕону үөрэтиэххэ эрэ наада эбит диэн толкуйга кэллим. Уонна биллэн турар, хаан маҥнайгыта олоҥхоттон саҕалыахха наада эбит диэн. Инньэ гынан кэнникинэн бу оҕолорум туох да алдьархай үчүгэйдик саха хоһооннорун ааҕар буоллулар. Классиктары хоруйан ыарахан туохтары биэрэбин. Холобура Кулаковскайы үөрэттэрэбин. Эбит хомус диэн үрдээх ыарахан тыллаах да, ол кини тылын холобурга барытын толору этэр бүүс-бүтүннүү барытын маннык ыраастаан-ыраастаан оҥорон таһаардахха, бу оҕо бу хоһоону билиэр диэри саха тылын үксүн билэн тахсар. Инньэ гынан Ойуунускай үөрэттэрэбин, Алампаны үөрэттэрэбин уустук тыллаах суруйааччылары. Оччоҕуна бу оҕо кэнники дьэ европеизированнай хоһооннору кинилэр олох ааһан иһэр сиэмэчкэни маннык хахтыр курдук хайыыллар, ылыналлар эбит. Онон ити просто мин бэйэм практикабыттан эйиэхэ итинник үллэстиэхпин баҕарабын. Биллэн турар, эһиги итини барытын кыайан хайыыр суох, ол иһин бу мин үөрэх салаатыгар этии киллэриэхпин баҕарабын. Дополнительнай образование хайаан даҕаны ити саха тылын, культуратын, фольклору үөрэтэргэ туох эрэ олох тугу биэриэххэ наада. Эһиги куттанымаҥ, бу биһиги национальнай республика эрээрибит, бэйэбит тылбытын тоҕо үөрэтиэхтээхпитий? Үөрэтиэхтээхпит. Мин Москваҕа тиийэн бу аҕыйах хонуктааҕыта Армааммын аан талҕан презентациялаан кэллим. Онно туох да үтүмэннээх элбэх киһи, тыһыынчанан киһи ол онно сылдьар. Ол онно этэбин, биһиги бу тюрк тыллаах омуктар Россия нуучча литературатыгар сүрдээх улахан биһиги өҥөнү оҥорон турабыт диэн. Бу тюрк литературата разнообразиены, арааһынай красканы хойуннаран биэрбитэ нуучча литературатыгар. Онон билигин кини суох буоллаҕына, нуучча литературата сүрдээхтик дьэдьэйиэҕэ диэн. Онон биһиги оннук тыллаах оҕолору үөрэтэр бу эһиги учууталлар буоларгыт быһыытынан итини холобурга хайыаххытын сөп. Онтон арай аахтарарга хайдах буолуой диэн Чэ, биһи самолеттан көтөн иһэммит Олег Гаврильевич Сидоров бу мин кинигэм тылбааһын курдук көрө олордоҕуна аттыгар биир эдэр баҕайы уол олорбут буолан да уола нуучча уола ол эппит бу көтөр тренер баайы кинигэни көрө олороҕун диэн ылан бу курдук дьэ листайдаан ааҕан көрбүт уонна ой бу кинигэҕэ миэхэ биэрэрэ диэн бэлэхтэтэн ылбыт онно ону кини кэпсээбит Диэн кини заводка үлэлиир эбит улахан заводка уонна хоһу манна Алдаҥҥа кэлэн туох эрэ оборудование туруоран баран барбыт эбит баран иһэр эбит. Ол улахан заводка директор кыбаартал аайы ким тугу аахпытын миэхэ отчуоттуоххут. Ким даҕаны тугу да аахпатах киһи хамнаһын ылыа суоҕа диэбит. Инньэ гынан бүүс-бүтүннүү бу завод дьонноро бары ааҕар буолан хаалбыттар аҕыйах сылынан. Ол кини инньэ диэн, дьэ мин мантыкайбын отчуоттуоҕум диэн үөрдэр. Итинник метод эмиэ баар. Тоҕо диэтэххэ, аахпат буоллахтарына киһи эмиэ күһэйиэн сөп буоллаҕа дии, ханнык эрэ түгэҥҥэ. Батта күһэйэн аахтарыахха сөп. Аны туран, суруйааччылар бу туохха оскуолаларга сылдьыылара эмиэ оттон сорохтор этэллэр мөлтөх диэн. Ол гынан баран мин наһаа элбэх оскуолаҕа сылдьабын. Мин лично бэйэм бу бу гимназияҕа эмиэ сылдьыбытым. Хаһан сылдьыбыппыный? Былырыын дуу, хаһан да эмиэ сылдьыбытым да. Онон литератураҕа интэриэс суох диэн киһи кыайан этэр кыаҕа суох. Дьэ, холобур, мин эһиэхэ билигин биир кинигэни көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу уонча сыллааҕыта тахсыбыта «Муус ырай» диэн кинигэ. Бу мааман оҕотун туһунан миф. Ааһа. Бу кинигэ 6000 экземплярынан тахсыбыта уонна аҕыйах ый иһигэр бүтүннүү олох бүтэн хаалбыта. Онтон туран кини кэнниттэн дьэ бу экологическай боппуруоска оскуолалар үгүстэрэ бэйэлэри ыҥыраннар төгүрүк остуоллары оҥороллор. Бу манна наһаа элбэх оскуолаларга сылдьыбытым оҕолор топ курдук алдьархай үчүгэйдик ырыталлар. Бу бу экологическай глобальное потепление да туох да дьахай үчүгэй үлэлэри оҥортоон кэлэр. Ити Иван Иванович Шамаев школатыгар сылдьыбыттым. Онно туох да биология учуутала наһаа үчүгэйдик бэйэтэ бу маны барытын оҥортоон, туох эрэ программа курдук оҥортоон, лекция курдук оҥортоон, адьырҕа үчүгэйдик мероприятиялары оҥортууллар. Тыа сирин этэ да барыллыбат. Онтон суруйааччылар хаһан да аккаастамматтар оскуолаҕа ыҥырар буоллахтарына. Онон баһаалыста ыҥырын биһигини сүбэлэһиэхэйин, бары хайдах биһиги тылбыт тыынна ото тыыннаах хаалыахтаах хаалар буолла хаалыахтаах буолабыт кини тыынна суох буоллаҕына биһи норуот буолан бүтэр буоллахпыт дии онон баһаалыста оннук кынын суруйааччылар куруук бэлэмнэр сороҕор бэйэлэрэ да этээччилэр биһигини ыҥырбаттар дии оскуолаҕа хайда барыахпытый ыҥырыыта суох диэн эмиэ этэллэр онон эһиги ыҥырын кинилэргэ тахсын кинилэри кытары бу уопсай сүбэнэн хайдах эрэ кырдьык үлэлиэхэйин диэмин да мин бэйэм итинник этиибин киллэрэбин уонна билигин биир кыракый хоһоонунан этиибин түмүктүүм. Этиҥ иттиир эмпэрэтигэр көрдүгэннээбит төҥүргэстии мин өрүү өспөр туруоҕум. Баҕардар бардам буурҕатыам, буруобун самнары дапсыйан, хар бор суорҕанын бүрүттүн. Баҕардар уордаах өксүөннэр сытыган дьаарынан угуттан эмэххэ эмтэрэр буоллулар. Туруобун, тулуурбун түмэммин, тыл ийэм.